luar bagaikan kanvas putih. Saat Oren dan Miko mengintip lewat jendela, menyaksikan kepingan salju menari-nari. Di dalam dunia kecil mereka sendiri juga sama ajaibnya. Mereka sibuk menghias pohon Natal mini. Tangan mereka memainkan benang, bola, dan pernak-pernik berkilau. Pada malam Natal, keduanya menemukan tempat favorit mereka, berpelukan di dekat kehangatan perapian yang berderak. Kamera perlahan mendekat, menangkap wajah mereka yang damai dan puas.